Hey guys, tuma khai tongmani rogle jengla tabuk berai tongni nokha laijak oboi nogoro srasa berai tonglaigrana basi phaimani ba hankene ro wasok tongba nya mosoba bu ani tama klai hinka maka ani basi klai bu aga jeng pur lai pro hinke ani junior bo hinke tabuk ani buai no naipe hanka ang basi klai pel hambono ani yongni busa buai no na hanka ba Inke bono no ho sikla halok koroi yongla kitong koroi inke serai project tongman tong phata ba ko bon chi halok ko to kun khang ba sai nyung ma pai ha kesang thang lai tong berai tong ani inke onek din pore mala lemen ba onek tong thok la jak kana nai ne onek bosor pore din sing kita boksung oro sok phalala ha basi chongnogo inke ekan serai inke chele jagoi tomarong tong khanai be emne bok ka dola sa jaga rong onek seler jagoi thanglai sinai inke basi no sarok ta khaidi humanchi ko basi inke sarok bok sai tongo inke uro chin logo ansa selama sa tongo bobo sok ke borok ni samang ni ta ke borok ba samang khainai rok ba ke borok ni senior amke ke ta angke toro kuno lenden kiri borok ni borok ke apan tabuk ni sini lai katang kan borok ni loge hindi ra mulai to apan an to time kiri ba hai sam khayo ni ro han ba sabai sang pali kan kon borok ni loge ri maya apan na basai bai loge soja ge bun loga berai tong ti hi phai mani si ke tabuk sung sa nung lai tong sa nung lai bai borok ni kogrong no borok salai we hingka angkai khnai tong khata mung sabusi soya ba ke sung tabu saro nungui kogrok salai we nokhalai phalai tong ha ne busa ta roi tong ha boni yong no hai phai phi du hojang ma si moi phai te phai man de phai me de hai de basra ro ba kita tabuk jeng menak palai lah aro si menak palai jak hingke jeng tabuk kisa bazarok bobo bathak kisa masa hati rok khai thanglai sinai nog ni borok phale sak ni borok phale malaya kedema malai man rok ba kisa segmui kothok rok masalai sinai bile haya deba jeng tabuk hing thanglai tongo hingpe hingo ko tomasi oboi bridge jora bridge ba ganda sa singke ba jeng hingi thanglai sinai hi bridge jora hingi thangai or bridge kinaro no kisa masa hati rok khai thanglai sinai hi thanglai tong tabo or so nek hor ungpalai jak kitabok jeng chicken kisa nalai tongoro chicken namansi an busajak bono video ta khadi bui selang jak banya hi sai tong ke selang ke bui joto sai tong bule sama jato pan video ta khaisi di phu ani busajak lasi jak tong ke sama jinis no khaiben batan lasi nai bana no le lasi bai sabale asang sa un ke tani bono lasi nai khogoi hebi jesa bono ya sarai hinke na ke no boron dolo non-veg chaya jat ko ba ma tong bai bile hinka ba ta khadi hi video ta khadi ge bo bun bus kan sa bon dollar no bus non-veg chaya hi sai tong te phuro hi sai tong te ge sang tak phale tong ko ricksha ka wei ga jeng lik so mane ma ba thak phi nai kho ke ricksha ba ni phale la ta bo हाजु फिरक फिसिनाय फो ना हाजु पेंजाक लिया ओ भाई पहली बेंच पे बैठ के बच्चे चीटिंग कर रहे हैं मतलब मजाक कर दिया यार इन्होंने तो कमाल कर दिया एक मसत मांग तो नहीं पे यार कोई ऐसा बच्चा भी है इस क्लास में भाई ये फर्स्ट बेंच वाला चलो तो हद मचा दी उठो निकलो यहाँ से पहली फुर्सत पे ये होती है एक अच्छी टीचर तीन बच्चों को बाहर निकाल दिया क्या অনেক এনজয় খাইলাইবো অনেক হাসি খুশি তংলাইবো তাবক ইনকে আমো নেক্সট দিন নি ইনকে তাবক তো জানজানক যা লামা রোজা সিনাই যতনি বুসাবতে জানজা সংসার টংজামান বা তং মুসু ফতংলাই মাজায়া इनके tabuk jung bono tungklai ge jora tungklai ro ani he jung bo thanglai tongo inke an busa jage sele jangmani kang 5 sai sung unai inke ba bono tlang thamasi mokhang buthoi tong sele hi
Hingke baso hingke horsa ma kakma bai asuk dorokhe khatang jakhana bwsai bwsano hansi gangse chungno sasna sinliya hai rod langse o hingke ba chwng bo auto kwrui roi rohor lailai ha bye bye hithang pailai ha.